Честно, честно, честно давайте. Куда? Куда? Не тянись! Куда? Куда? вӗт вӑл кунта вӑл соревнование вӑл вӑй виҫни. Ҫавӑнпа та ӗлӗкех пынӑ ҫавӑн пек пархатарлӑ, вӑйлӑ ҫавӑн пек ӗҫ вӑл. Ял чӑваш ялӗсенче кам вӑйлӑ, хитре, илемлӗ ӗҫчен каччӑ, вӑл пулнӑ потенциальный жених. Хӗрарсем мӗнле ӗҫсен кӑмӑлӗ ҫӑварӗ калаҫӑвӗ ҫу пек ҫепӗҫ, вӑл пулнӑ потенциальный невестка. Ҫавӑнпа та эпир тӗл пултӑмӑр тӗрӗссипе пурте пӗр тӑвансем. Ҫавӑнпа та кунта тӗрӗс каласан эпир пурте вӑйлӑ, хӑватлӑ. Ҫапах та мӗнле калас йышӑннӑ йӗрке, йӑла-йӗркепе пурне те ҫӗнӗ кӑмӑллӑх памятный подарок. Получите подарок. Тем более, я тоже хотел, ман мӑшӑр. Ну, интересно, вы почему? Было, было, было. Я вышел туда Глеб, обязательно. Спасибо. Да, готовьтесь.